ונייצ'רמוס לשון, שיעור תרגול 10. נחזור על השיחה של השיעור, כשכעת אתם ממלאים את מקומו של דוד. Komo es la suegra de Dani? אמרו, היא טובה מאוד, כל החתנים והכלות שלה אוהבים אותה מאוד. Es muy buena. Todos sus yernos y nueras la keren muncho. Yo, a la kontra, kon mi suegra no tengo buenas relasiones. אמרו, והגיסה שלך, איך היא? I la kunyada tuya, komo es? Eya es muy buena. Muestros ijos son muy buenos amigos. אמרו, החותנת שלך אוהבת את בנך? Tu suegra kere bien a tu ijo? Si, eya adora a su nieto. לפני התרגיל הבא, נזכר. Mi livro, el livro mio. Mi kaza, la kaza mia. Mis livros, los livros mios. Mis kazas, las kazas mias. El livro mio, el livro tuyo, el livro suyo. El livro muestro, el livro vuestro. La kaza mia, la kaza tuya, la kaza suya. La kaza muestra, la kaza vuestra. Los livros mios, los livros tuyos, los livros suyos. Los livros muestros, los livros vuestros. Las kazas mias, las kazas tuyas, las kazas suyas. Las kazas muestras, las kazas vuestras. כעת תרגיל שרשרת. החליפו בכל פעם מילה אחת במשפט על פי הדוגמה. Komo es el kunyado mio? Tuyo. Komo es el kunyado tuyo? עכשיו אתם. Suyo. Komo es el kunyado suyo? Muestro. Komo es el kunyado muestro? Vuestro. Komo es el kunyado vuestro? Komo es mi kunyado? Tu. Komo es tu kunyado? Su. Komo es su kunyado? Muestro. Komo es muestro kunyado? Vuestro. Komo es vuestro kunyado? Kunyada. Komo es vuestra kunyada? Muestra. Komo es muestra kunyada? Su. Komo es su kunyada? Tu. Komo es tu kunyada? Sus ermanos biven en Haifa. Muestros. Muestros ermanos biven en Haifa. Vuestros. Vuestros ermanos biven en Haifa. Tus. Tus ermanos biven en Haifa. Mis. Mis ermanos biven en Haifa. Los ermanos suyos biven en Haifa. Muestros. Los ermanos muestros biven en Haifa. Vuestros. Los ermanos vuestros biven en Haifa. Tuyos. Los ermanos tuyos biven en Haifa. Mios. Los ermanos mios biven en Haifa. אמרו את המשפטים הבאים בלאדינו בשתי דרכי השייכות האפשריות. מה שלום בני הדודים שלך? Komo estan tus primos? O komo estan los primos tuyos? הספרים שלי בכיתה. El livro tuyo. המורה שלכם בספרייה. Vuestra profesora esta en la biblioteka, o la profesora vuestra esta en la biblioteka. התלמידות שלו טובות מאוד. Sus elevas son muy buenas, o las elevas suyas son muy buenas. עד כאן Vini i echaremos Lashon, שיעור תרגול 10.